Hey guys, welcome back to my channel. It's your girl Chris Hoza and I'm back in a new reaction video. Ingi ndabona tugiye kubikora mu Kinyarwanda. So, nabatindiye nkuko mubibona kuri title y'iyi video. Tugiye kureba indirimbo nshyashya ya Yvan Buravan. Nabyutse uyu munsi abantu bose bambwira ati ifo kwireba. Alright guys, okay. Ndavuga nti ifo ko njya ku kazi mbanje gukora iyi video kuko abanyarwanda barangaha ntabwo banyemera ko ndyama. So without further ado, let's check out the new video from Buravan yitwa Inkuru. Yeah, let's go guys. I can't wait. This way. Like this. Kwaji. Yo, CYB. Doctor. Is this his younger brother? Bavindimwe tu barasa trop. Let me listen to this story. Okay. Yo, a very original start. Very original. I've never seen this anywhere. So cute. Ariko nabonaga nsekera bikanzonga kurushaho sinkamenye ko nawe burya anyikundira ibivuga ntibyatinze gucamo oya ntangewe nawe umva naramukunda ntangewe nawe ngo ntangewe nawe urabimubwira arabyemera cyangwa ntiyabyemeye sindi kubyumva. Arankunda imitima nayo turagurana oya sinamujya kure rukundo. Yvan, this is a comeback, okay? This is a real comeback. I'm here for it. Okay. Oh, that guitar though. Sukumutaka ugenu mutako namureba sindambirwa ndamwumva bigashira kera iyo bigashira kera indirimbo igiye gukodesha abantu muri iyi minsi. iyo niho yibera nanjye muwe niho nibera umva naramukunze nawe arankunda imitima nayo turagurana. Amagambo arimo. Damn! Is this her? Is this her? Oh my god! Ngira ko yariwe. This is so cute. Nimpamo. Ako gambara gakunda. Oh, such a beautiful girl. Oh my god. Who is she? I'm done. I have no words. Buravan. What happened?
this must be a true story because the way you are giving yourself in this song, oh my god. Ibi bintu ndakeka ko biri kukubaho mu buzima kugira ngo bize muri uburyo buri different kurusha ubundi buryo bwose. Anyway, ntabwo mbizi sinzi ubuzima bwe, but the way he put in his creativity, and it's a different story. This time it's like, this is so different. I love it. Oh my god. Ntabwo nzi icyo ngomba kuvuga ubu ngubu, byandenze amagambo yambaye menshi. Ndayikunze cyane. Irimo ubuhanga, amagambo harimo ubuhanga bwinshi, ni ikinyarwanda kiryohereye amatwi kucyumva, ntabwo ari ikinyarwanda kivangavanze n'ibyongereza. Sometimes we love it, but this time he embraced the song, the style totally. Nyine hari ahantu ugera uvuga ati aho ushizemo akagambo kakongereza waba uyishe ariko hari naho biryoha. Don't get me wrong, hari indirimbo nyinshi ziryoha iyo zivangavanze, nk'aha ngaha yagiyemo wese arayuzuza. Oh god, yes honey, preach. Mumbwira ukuntu mwebwe mwayibonye ko njyewe nayikunze, abambwiye guhera muri iki gitondo ngo nyirebe, dore ngiyi ndayirebye ndayikunze. Nimba nawe mwayikunze mubimbwire hasi in the comments. And shout out to Buravan, great comeback. Yeah, I don't know what else to say. I love the song, I love the melody, definitely a great single. Yeah. Thank you guys for watching. I love you so much. Don't forget to subscribe, okay, and give this video a big thumbs up. I love you so much. Mwah. Bye.